إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, 203-гӀа аят. Эс тӀехь севцира вай, амма дуккха хан юкъаяьлла цунна, ши буц сов, хӀара цамгарш бахьанехь цхьаберш вайна юкъара дӀакхелхина, дӀа а бахана, и цамгар бахьанехь. Цхьаберш кӀелхьарбевлла цунах, Делан къинхетамца. Кхелхинчарна Дала гечдойла, Дала ялсаманан бекхам бойла царна. Бисинарш а эцу кепара Дала нийсонан тӀехь шен эхарте дӀакхачийта. Ша сурату Бакъара, иза инзаре доккха сурат ду, уггар доккха долуш вайна ма хаъара. Ӏеламчу наха боху, эцу сурат Бакъара чохь кхечу сураш чохь доцуш долу хӀумаш ду боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша нах бохуьйтучу хенахь цхьанхьа, шуьгахь хьаьнгахь ду сурат Бакъара олуш хилла. Шегахь ду олуш верг вуй, хьо вон царна хьалхаваьлла олуш хилла цо. ХӀунда аьлча и сурат Бакъара шегахь дерг а, цуьнгахь Ӏилма хуьлуш хилла массо а хӀуманах лаьцна. Цхьа сурат Бакъарат бен дац, тавхьидах лаьцна а, ламазах лаьцна а, закатах лаьцна а, тӀаккха хьаьж цӀа варх лаьцна а, мархах лаьцна а, иштта доьзалехь долуш долу хӀума, зуда йитар, ялаяр, тӀаккха кхидолу хӀумаш, тӀаккха йохк-эцар, массо а хӀуманах ша долу хӀума шена чу лаьцна, къамел дерг а сурат Тавбат бен дац. КхидӀа долу сураташкахь хӀокху сурат чохь и дуьйцу, вукхунахь ваза дуьйцу я цхьаъ шиъ дуьйцу. Амма ша долу хӀума шена чохь дуьйцуш дерг и сурат Бакъара бен дац. Эцу кепара Ӏеламчу наха боху, сурат Бакъара чохь, цу чохь 1000 омра ду, 1000 нахьи ду, аьлча хӀума де аьлла, хӀума ма де аьлла. Эцу кепара 1000 хаам бу аьлла. Кхечу сураташ чохь боцуш болу. Иштта сурат Бакъарата хӀора дийнахь доьшуш волу стаганна сихьр хир дац, сихьр цунна лелийнехь, и сихьр цунна дӀа а дер ду. Лелийнехь дӀа а дер ду цунна иза, иншааллахӀ. Цунна и лело гӀерташ валахьа, цунна и кхочур дац. Иштта чӀогӀа сийлахьа ницкъ болуш ду и сурат Бакъара. Эцу кепара и хӀора дийнахь доьшуш волу стаг, эхарт дийнахьа цунна, иншааллахӀ, шафаӀат хир ду. Иштта маьӀна долуш ду и сурат. Вай юккъе кхаьччина дуьйцуш делахь а, амма хӀетте а и дуьйцу вай. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Нах цхьаъ бара боху Дала. Цхьана динехь. Цхьана динехь бара уьш цхьаъ. Хила ма безара. Амма и хан дӀа ма яьллина, уьш бекъабелира боху. Динаш декъаделира, ширкаш доладелла, керстаналлаш хуьлуш. Аьлчи Адам, Ӏалайхиссалам, веанчу хенахьа, цо ислам дин дохь, и ислам дин цуьнан тӀаьхьено лела а до, чекх а доккху. Амма хан йолу цу юкъе. 100 шо а долу, 1000 шо а долу, юха масийтта эзар шо а долу, цу кепара Адаманний, Нухь-пайхамарний, Ӏалайхиссалам, 10 000 шо делира боху. И 10 000 шо долчу хенахьа, и 10 000 шо долчу хенахьа нах а галбевлла. Царна тӀедаьржина ширкаший, цара шайн ширкаш, керстаналлаш а довзийтина. Масала, тӀаккха Нухь-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, и ширкаш цара лела ма дина. Аьлча хӀокху аято хӀун боху: «كان الناس أمة واحدة». Адам дара цхьана хенахь, цхьана динехь, أمة واحدة, цхьана динехь, ислам динехь, ша берриге Дела цхьаъ веш бара уьш, накъост ца веш. Амма юха уьш галбевлира. Уьш галбевлча, ширкаший, даккхий керстаналлаший уьш дӀабуьйлабелча, ша царна пайхамарш бахкийтира боху Дала. «فبعث الله النبيين», ша царна пайхамарш бахкийтира, «مبشرين», кхаъ боккхуша, ялсамане хир ю аьлла, «ومنذرين», иштта кхерам тосуша, жоьжахати хир ю аьлла. Аьлчи и нах галбовла, и нах галбевлча ша царна пайхамарш бахкийтира, аша ийман диллахьа, шу декъала хила ялсамане гӀур ду шу, Аша хӀинца ийман ца диллахь, шу дакъаза делла жоьжахате гӀур ду шу аьлла, кхерам тосуш, кхаъ боккхуш. ХӀокху аято гойтуш кхин цхьа хӀума а ду, масала, Ӏузр олу, Ӏузр ю аьлла. ХӀокху аято гойту и Ӏузр хуьлуш ца хилар. Ца хааро кӀелхьара ца воккху, ца хааро стаг жоьжахате вогӀуш хилар хӀокху аято гойтуш ду. ХӀунда аьлча ца хааро стаг кӀелхьара воккхуш валахьара, пайхамар ца ван гӀоле хир яра вогӀучул а. ХӀунда аьлча пайхамар виъча, эцу стаго ийман диллахь, и декъала хир ву, ийман ца диллахь, и жоьжахате гӀур ву. Амма пайхамар ца виъча дика хуьлуш хилча, цунна хуур дац иза, тӀаккха цунна дӀакхайкхо цхьа а вац, тӀаккха и муьлххачу хьолехь ялсамане воьдуш хуьлу. Цундела ца хааро кӀелхьарваккха бохург галдаьлла къамел ду, иза нийса дац. ХӀокху аятан, иштта кхидолу аяташна иза дуьхьал къамел ду, ца хааро стаг кӀелхьарваккха бохург. ТӀаккха ца хууш ширк динехь, ца хууш керстаналла динехь, цо цунах жоп дала дезар ду эхарт дийнахь. Ша дина долу ширках и вогур ву, ша дина долу керстаналлах и вогур ву жоьжахатехь. Ца хааро стаг кӀелхьарвоккхуш вац. Эцу кепара ца хааро стаг кӀелхьарвоккхуш валахьара, Ӏилма ца Ӏамадар хир дара дика Ӏамочул а. Иза гойту хӀокху аято. ТӀаккха цундела Адам, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь цаьргахь Ӏилма ду шайн хила дезаш долу. Амма Ӏилма юха цуьнан доьзалшкара дӀадогӀу, дӀадогӀу, тӀаьххьара цара Ӏилма дойу. И Ӏилма дайа ма дайина, цара дайина йолчу хенахь иблис догӀу царна. Эцу шайн хила болу Ӏеламчу нахаца уьш сарча дахка церан тӀулгаш тӀехь олий. ТӀаккха цара сарча дохку, юханехь кхин масийтта бӀе шо дӀа ма даьллина, царна Ӏибадат де олу цара. Муха олу? ХӀорш дика нах бара, кханачухула Деле деха олий. Аьлча и меттахь цара деш дерг ширк ду. И ширк цара маца до, Ӏилма шайгара дӀа ма даьллина. ХӀинца ца хаьа царна. ХӀинца ца хаьа царна, и хӀума дара ширк дуй. Нийса Деле деха дезий. Ца хаьа царна. Царна шайтӀо хьоьху, хӀокху кханачухула деха олий. ТӀаккха уьш иштта деха дӀахуьтту. И бахьана долуш уьш доккхачу ширкан чу бу, чу эга, хӀунда аьлча нийса АллахӀе бен кхайкха мегаш дац, мел чӀогӀа веза хиларх иза, я пайхамар хуьлийла, я кхиболу эвлаяаш хуьлийла уьш, царначухула деха мегаш дац. И дехар доккха ширк ду. И хӀума лелош верг цкъа а ялсамане гӀур вац, гуттаренна жоьжахате гӀур ву. Цундела иштта хир долун дера, пайхамарш баьхкина уьш кӀелхьарбаха. Дуьххьара веана волу пайхамар иза Нухь ву, Ӏалайхиссалам. Иза Нухьа царна 950 шарахь и хьехам бина, ша Ал-Бидая ва Нихая жайни чохь, иза 1446 шарахь ваьхна аьлла ду, царах 950 шо хан Къуръан чохь юьйцуш ерг иза цо хьехам бина ю аьлла ю, валлаху аӀлам. Муьлххачу хьолехь а, вайна ма-хаъара, и царна хьехам бан вогӀу, шайгахь долу ширк дӀа а даккха, ийман дилла олий. Ийман диллинарг декъала волу, ца диллинарг дакъаза волу, цуьнан кӀант, цуьнан хӀусамнана тӀехь, вайна ма-хаъара. Эцу кепара хӀокху аято хӀун гойту вай ма-аллара: «كان الناس أمة واحدة», хьалха адам дара цхьана динехь, цхьана ислам динехь. Амма юханехь уьш галбевлира, шайн Ӏилма цара дӀатесира. Иштта кхидӀа долу къаьмнаша. «فبعث الله النبيين», тӀаккха Дала и къам гал мацаза долу, царна пайхамарш бахкийтира, «مبشرين», ялсаманца кхаъ боккхуш, ийман диллинчунна хир ю аьлла. «ومنذرين», иштта кхерам тосуш, ца диллинчунна жоьжахате хир ю аьлла. «وأنزل معهم الكتاب». Китаб боху, кутуб бохучу маьӀнехь ду, аьлча иштта цаьрца жайнаш дохкийтира ша. ХӀокху аято хӀун гойту? Юха, эцу дашо хӀун гойту? Жайнаш дахкийтира боху. Иштта пайхамар ваийтира ша, хӀора пайхамаршна жайнаш дахкийтира боху Дала ша. ХӀокху хӀинца, хӀокху жайниций Ӏе аьлла, шайн юкъахь долу хӀума, Ӏар, дахар, вахар, ягӀар, яийтар, тӀаккха хьанал дерг, хьарам дерг, ша дерг хӀокхуьнций Ӏе аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀора пайхамаре шен хьукум хилла, эцу хьукумций хьукум деш верг декъала волуш, Дела цхьаъ веш волуш, амма эцу хьукумах дӀа а ваьлла, кхечанхьа ваханарг дакъаза волуш волуш гойту цу аято. Цу аято тӀаккха вайна таханлерчу дийнахь даийтинарг иза Къуръан ду. ХӀокху Къуръаница бен хьукум дан йиш йолуш дац цхьаллиг цхьана кепара. Цхьаллиг цхьана кепара Къуръаница бен хьукум дан йиш йолуш дац. Къуръан ша дерриге а дуьзна, Фатихьа тӀера Насан кхаччалц долу ша долу аяташ ша бохург деш хила дезаш ду, аьлча хьукум. Цхьаллиг цхьаъ царах дӀадаккха йиш йолуш дац. ХӀара хьукум дӀадоккху вай, хӀара вайна ца деза алар, иза керстанал ду, цхьа хьаьрк дӀаяьккхича а, цхьа шеко йоцуш. Цу кепара хӀокхох гойту бусалба стаг кхеле ваха мегаш ца хилара шарӀ доцург. ШарӀ доцург. Кхечу дуьненан дахар бахьана долуш, дуьненан вахар бахьана долуш, иза кхечу кхеле ваха йиш йолуш вац. Цхьана хьолехь бен. И хӀун хьал ду? Нагахь санна и хаттар цуьнан дацахь валарний, вахарний юкъахь. Аьлчи нагахь санна и цу кхеле ца вахча, я леш ву иза, я вуьйш ву иза. Кхин цхьа а агӀо бац цуьнан. Леш ву иза, я вуьйш ву иза. Цу хьолехь мегар ду цунна цу кхеле ала. Иза а дукха цхьаболчара магийна а дац. Амма кхидӀа дуьненан хьолехьа, хӀума хьаяьккхиний, тӀаккха хӀара диний, важа диний бохуш ду, эцу хьолехьа мегар дуй аьлча, бусалба йоцучу кхечу кхеле ваха а мегар дац. ХӀунда аьлча Дала боху, ша, «وأنزل معهم الكتاب», цаьрца ша жайнаш а даьхкийтира боху. ХӀора заманахь шен-шен ахкамаш хилла, шен-шен жайнаш хилла, эцарна уьш муьтӀахь хила безаш. Цаьрца Ӏийнарг ваьхнарг а декъала волуш, ца ваьхнарг а дакъаза волуш. «بالحق», бакъонца, стен даьхкийтинера ша уьш боху Дала? «ليحكم بين الناس», нахана юкъахь хьукум дархьама. Аьлча, эцу жайница бен хьукум дан йиш йоцуш, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Таханлерчу дийнахь дуккхачу наха, къаьсттина Ӏеламчу наха а тӀехь атта до и хӀума. И атта до и хӀума, и мегар ду хьуна иштта хилча олий. Амма цунна ца хаьа ша Далла тӀе кхуссуш ерг цӀе юй. Цхьаверг кхеравелла хуьлу, важа тӀаьхьа ца кхуьуш хуьлу, важа кхин бала боцуш хуьлу, церан бахьанаш бес-бесара хуьлу, я цхьаверг вохкавелла а хуьлу, ша мегаш ду олучу хенахь, и мегаш доццушехь. Амма иштта башхо яц цо и муха олуш хилар. Я ца кхуьуьйтуш олийла цо, я кхеравелла, я вохкавелла олийла цо иза, муьлххачу кепара хьолехь цо и олуш делахь а, цо Далла тӀе кхуллуш цӀе ю, нагахь санна хьоьгара цхьа хӀума хьаяьккхинехь, хьан и бен кхин кхел яцахь, цига ваха мегаш ду хьуна хьоьга олуш верг а, цо Далла тӀе кхуллуш цӀе ю. Дала магийна доцург магош ву иза. Юха а олу ас, АллахӀан кхел йоцуш кхечу кхеле, дуьненан хьесапехь, шегара цхьа хӀума хьаяьккхинера аьлла, вуьшта кхин цхьа хьолашкахь, нагахь санна и хьал валарний, висарний юккъахь доцуш, эцу хьалана хьоьга кхеле ваха мегаш ду бохуш волчо АллахӀан тӀе кхуллуш цӀе ю. Цо магийна доцург магош ву иза. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. И хӀокху аято гойтуш ду, кхечу аяташа ду и гойтуш дуккха а. Вай Дала мукъ лахь царна тӀе кхочур ду. «ليحكم بين الناس». Нахана юкъахь хьукум дархьама, аьлча, эцу Делан жайница бен хьукум дан йиш яц. «فيما اختلفوا فيه», царна шайна юкъахь хила болу къовсаман. Нахана юкъахь хила болу къовсам Делан жайница бен чекхбаккха нисбан йиш йолуш дац. Нагахь санна и стаг ийман диллина валахь. Амма нагахь санна и цунна лаахь, цо и дахь, иза дин чуьра ара волуш ву, цхьа а шеко йоцуш. «وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم». Амма и хьалха дӀабахана болу нах, жуьгтий а, иштта жӀар динехь берш а, уьш а дӀа ма ца къаьстира эцу нийсонах цабезам болуш бен, аьлча бахьана уьш нийсонах дӀакъастар хьагӀ, цабезам бахьана долуш дара. Царна хаьара, масала, хаа хаьа таханлерчу дийнахь цхьа а шеко йоцуша, вайна санна хаьа царна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ вуй, Къуръан иза бакъ дуй, уьш цул совнаха и дале, и вале хьоьжуш Ӏийна, амма шайн къомах ца хилча, царах хьагӀ лаьцна. Эцу кепара уьш галбевлла ша, масала, ламазан берзарехь. Жуьгтий Къудсе боьрзу, жӀар динехь берш малхбалехьа боьрзу. Амма Дала, элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма Дала вай нисдина къилбехьа дерзарехь, аьлча КаӀбе. Эцу кепара кхидӀа аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах цхьаболчара ламаз до сужуд ца деш, рукуъ деш бен. Вукхара ламаз до рукуъ деш, сужуд ца деш, Ӏаксехь. Я, амма вай Дала нисдина бу аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рукуъ долуш, сужуд долуш. Эцу кепара цара марха а кхобу аьлла цо. Я буьйсанна яам ца юуш, Ай, буьйсанна яа ца юуш, дийнахь юуш. Я дийнахьа цхьаерг юуш, цхьаерг ца юуш. Масала, чӀара буу цара, шура юу цара, хӀоъ дуу цара, амма кхин йолу хӀума ца юу цара. Эцу тӀехь марха кхобуш. Амма вай я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала нисдина, буьйсанна хьайна хьанал ерг шайерриге юуш, дийнахь ца юуш. Эцу кепара Дала деношкахь нисдина вай, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна пӀераскан де а делла. Иза вайна Ӏийда а дина. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь Элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ша тӀаьххьара лерниг ду, амма дуьххьара ялсамане гӀон беш бу. Вай уммат дуьххьара ялсамане гӀон дерг ду. Вай ялсамане ваккхалца кхидолу умматаша, царах ийман диллина хилларг ялсамане гӀур волуш вац. Вай ялсамане дахана девллачул тӀаьхьа бен уьш ялсамане гӀур болуш бац. Дуьххьара ялсамане гӀон верг иза вай Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. Ас хӀинца ма-аллара, амма ийман диллина болу нах, ша уьш нисбира боху Дала, бакъонца, нийсонца, дориш къийсалуш хилла болчунна тӀехь. Аьлчи, и жуьгтий, и жӀарийн динехь берш, уьш къийсалуш бу, шайна хуушехь, цхьаберш шайна ца хууш, масала, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, уьш къийсабелира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьабо жуьгташа и къотӀалвина ву аьлла, цунна цӀе кхоьллина, Ӏиязу биллахӀ. Амма жӀарийн динехь болчара иза Дела ву аьлла, я Делан кӀант ву аьлла, аӀузу биллахӀ. Амма вай нисдина аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай иза Делан лай ву олу, Делан пайхамар ву олу. Эцу кепара цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш, да воцуша, цхьана ненах Дала кхоьллина ву иза. Цара олу, да-нана доцуш доьзалхо муха хуьлу аьлла. Хуьлийла а яц боху цара. ТӀаккха царна жоп муха ло? Адам, Ӏалайхиссалам, да я нана доцуш Дала кхоьллина хилар тӀехь къера ма ду шу аьлла. Ду. ТӀаккха да-нана доцуш Адам, Ӏалайхиссалам, Дала кхоьллина хилча, цунна кхин атта дац цхьана ненах кхолла? Дера ду. Цул сов. Цундела Дала вай нисдина Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цхьана ненах кхоьллина хилара, да воцуш. Амма вуьш цу тӀехь галбевлла бу. Шайна хуушехьа и нийса дуй, цу тӀехь дуьххьара бакъдерг тӀе ца лаьцна цара, кхидӀа цу тӀе бакъдерг тӀе ца лацар тӀехьа марза а белла, цу тӀехь тӀаккха Дала чӀагӀбина уьш, уьш марзбелча, уьш кхин нислур боцуш буй, тӀаккха Дала уьш цу тӀехьа чӀагӀбина шайн тилар чохь. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ХӀокху дешнаш хӀун гойту аьлча, АллахӀа ша нисво боху шена луург шен нийса некъан тӀе. Ша хӀора тӀарикъ олу, сират олу, и шиъ а вуьшта гочам дича, неӀ бохург ду иза. Амма сират хила цунна ялх хӀума деза боху Ӏеламчу наха. Дуьххьара и сират Дала хӀокху Къуръан чохь буьйцуш болу, ша шена луург шен сирати тӀе нисво боху Дала. Вай, масала, Къуръан чу, Фатихьа чохь олу-кх: «اهدنا الصراط المستقيم». Ахь тхо нисде ахь хьайн нийсачу некъан тӀе. И Делан нийса неӀ муха бу? ЦӀа делахь иза шуьйра бу. Аьлча дӀаваха атта бу и. Шуьйра бу иза. Хьуна Дала тӀедохкуш Ӏибадаташ ду цигахь. Амма хьоьга дан ца луш дерг тӀехь доцуш я дан лучу кепара дичхьана хьо волуш волуш. Хуьлийла и ламаз, хуьлийла и марха, закат, хьаьжцӀа вахар. ШолгӀаниг и билгалбаьккхина бу и неӀ. Иза Дала Къуръан чохь, иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь иза билгалбоккхуш бу вайна. واضحا، مستقيما, иштта и бехкамаш бу цуьнан. Цу аято хӀун гойту аьлча, хӀокху дашо: «والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم», АллахӀа шена луург нисво шен нийса некъан тӀе. Цо хӀун гойту, нагахь санна хьо Дала нисвинехь шен нийса некъан тӀе, Далла, Делан къинхетам бахана хьоьх. Нагахь санна хьо Дала нисвинехь, хьоьх баханарг Делан къинхетам бу. Амма нагахь санна хьо Дала галваьккхинехь, хӀун тӀаккха хӀун ду иза? ТӀаккха иза Делан нийсо ю хьоьх яханарг. Муьлххачу хьолехь зулам ца хилла хьоьх. Нагахь санна хьо Дала нийса некъа тӀе ваьккхини, ТӀаккха хьоьх баханарг Делан къинхетам бу. Амма нагахь санна хьо галваьлли, хьоьх яханарг Делан нийсо ю. Зулам хьуна хилла дац. ХӀунда аьлча Дала нисвала а лууш, нийсо а лоьхуш, нийсонна тӀаьхьа уьдуш волу стаг, иза Дала цӀа и гал ца воккху. Дала иза нисво, Дала цунна нийсо ло. Цундела стаг цхьа шен лаамехь галволу бохург, шен лаамехь нисло, ша нисло бохург, ша долу хӀума Делан карахь ду, Далла лиъначул тӀаьхьа бен цхьаллиг цхьа хӀума хуьлуш дац. Амма муьлххачу хьолехьа Делега деха дезаш ду, цундела хьайн нийса некъа тӀе ша нисве бохуш, Фатихьат чохь вай ма дешара. Амма ша доьхург хӀун ду хууш, цхьа Ӏадате вирзина, «Ихдина сиратал мустакъима» ца бохуша, айхьа доьхург хӀун ду хууш, нийса некъ беша баккъалла, хьайна и нийса некъ юха Дала гайтийча, бовзийча, цу тӀехь чекхвер а волуш, и нийят долуш ахьа и Делега нийса некъ бехахьа, Ӏадатехь доцуш. ТӀаккха хьо АллахӀ Дала кху дуьнен чуьра дӀаоьцур ма вац, хьуна и нийса некъ бовзийтинчул тӀаьхьа бен, хьо цу тӀехь нисвина, чӀагӀвинчул тӀаьхьа бен. Амма Ӏадате вирзина ахь со нийса некъа тӀе верзве бохуш хьайна луъург леладарха, цуьнах гӀуллакх ца хуьлу. Нийса некъ ахь боьхучу хенахь Делега, ахьа баккъал и беза а безаш, и лаа а лууш, и нийсо йовза а лууш, и хьайна карийча, и хьайна карийча, и лелор а йолуш, иштта нийятца ахьа еха езаш ю. Иштта нийятца ахьа ехахь, масала, нийса некъ ца бевза хьуна, мила бакъ ву ца хаьа хьуна, мила харц ву ца хаьа хьуна. ТӀаьхьа ца кхуьу хьо, Ӏилма дац хьоьгахь, доцчо цхьаъ дуьйцу, хӀокхо кхин дуьйцу, вукхо важа дуьйцу. Амма баккъалла нийсо еза хьуна. Ахь Делега и нийсо тӀаккха хьайна еха, Дала царах нислуьйш волчунна тӀе а вохуьйтур ву хьо, я хьуна тӀе вохуьйтур ву хьуна, и нийсаниг хьуна доьзуьйтур ду хьуна, и нийсаниг хьан даг чу дуьзуьйтур ду хьуна. ХӀунда аьлча Дала ша доӀан жоп ло боху, ткъа хьан даг, хьан нийяте хьаьжжина Дала хьуна жоп лур ду. Вуьшта ахь «Ихдина сиратал мустакъим» бахарха, цуьнан цхьа а маьӀна дац. Хьуна айхьа доьхург хӀун ду хууш, лаа а лууш деха дезаш ду иза. Ахь ийман диллинчул тӀаьхьа тӀаккха Дала кхидӀа боху: «Ам хьасибтум ан тадхулул джанна ва ламма яътикум масалул лазина халав мин къабликум». Шуна моьтту, шаьш ялсамане гӀур ду, ткъа шул хьалха дӀабахана болчу нахана санна тӀедиънарг шуна тӀедиъна тӀе а ца догӀуш. Царна тӀе хӀун диънера? «Массатхумул баъсау», царна тӀе къела йиира, «вад-даррау», цамгарш йиира. «Ва зулзилу», церан дегнаш, церан когаш бега а белира кхерамаллехь. «Хьатта якъулар расула», элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «валлазина аману маӀаху», иштта цуьнца ийман диллина болчу наха а аллалц: «Мата насруллахь», маца бу те Делан, АллахӀан толам, АллахӀан гӀо маца ду? «Ала инна насраллахи къариб». Амма цхьа а шеко яц, АллахӀан толам, цуьнан гӀо герга ду. Коьртаниг а, АллахӀ Дала ахь ийман диллинчул тӀаьхьа, хьо нисвинчул тӀаьхьа, эццехь чекхдолуш дац цхьа хӀума. Масала, хӀокху аят чохь хьо нисвели, АллахӀ Дала нийса некъа тӀе а ваьккхи хьо. И меттахь хьан гӀуллакх чекхдолуш дац, цигахь хьан гӀуллакх дӀадолалуш ду. Аьлча Дала зуьйр волуш ву хьо кхидӀа. Хьо зера а, инзаре чӀогӀа бес-бесара кепа-кепара хир ду. Доьзалца, къелаца, мацаллица, доттагӀчуьнца, гергарчаьрца, пачхьалкхица, хьан иймане хьаьжжина, хьуна тӀе хало йогӀур ю, кхерам богӀур бу, бала богӀур бу, гӀайгӀа йогӀур ю, сингаттам хир бу. Уггар чӀогӀа вай хьалха ма-аллара, Дала зийнарш, уьш бу пайхамарш. ХӀунда аьлча церан ийман чӀогӀа лекха а хилла дела. Хьан иймане хьаьжжина хьо зоь, цхьа а шеко яц цу тӀехь. ХӀунда? Цуьнан Ӏеламнаха масал муха даладо? Деши дугӀ-дугӀ лаладо боху цара, и цӀандеш. И мацаза лаладо, цуьнах йолу совнах йолу латта, кхидолу тӀулгаш, кхидолу эчигаш цу дешех дӀацӀандо боху цара. Цундела дугӀ-дугӀ деши лаладо. Эцу кепара и ийман диллина волу стаг Дала зуьйш, хӀораза цуьнан иймане хьаьжжина зоь, цуьнгахь долу къинош, цуьнгахь йолу гӀо-ойланаш, и догахь галвала там болуш долу хӀума, хӀокхахь тилавала там болуш долу хӀума, и хӀумаш цуьнах дӀадаха, цуьнан къинош цӀанван, и дарже хьалаайа, Дала даиманна и хало латтайо цуьнгахь. Пайхамарш, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш а царна ша йолу хало еана инзаре тӀе. Масала, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша пайхамаралла шега далале Дала зе дӀаволавелла, кхин и зера чекх а ца долуш дӀакхелхина иза, Ӏалайхиссалам. Оцу кепара Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 900 шарахь Дала зийна иза. Аравала йиш ца хилла цуьнан, ара ма ваьллина наха Ӏиттарш еш, хьашт мел доцуш дуьйцуш. Масала, хьуна мел хала хуьлу, хьо араваьлча, хьо наха хьо лоруш ца хилча, наха хьуна хьашт мел доцург дуьйцуш хилча, хьайна цхьа вон хӀума аьлча, хьуна новкъа доху, муьлххачу мел хьекъал долуш волу стагана новкъа догӀур ду иза. Хьайна хаза хӀума аьлча, хаза а хета хьуна. Амма Ӏиттарш еш, масала, хийла Нухь, Ӏалайхиссалам, лаьттачу хенахь а, шен кош кхалхийна я кара бер а эцна цхьаъ вогӀучу хенахь, и дориг гой хьуна олуш хилла цара шайн бере. И хьераваьлла стаг ву хьуна, цуьнга ла ма до аьлла. Хьуна новкъа догӀур ма дайца иза? Масала, хьо хьераваьлла ву, хьо Ӏовдал ву, хьайга ла ма до аьлча. Гуттар а новкъа догӀур ду хьуна иза, хьо пайхамар волуш хилча, хӀунда аьлча хьо бакъо йолуш, баккъал Делегара къамел дохьуш ву хьо, амма хьуна и къамелаш до цара. Иза шозза новкъа догӀур ду, хӀунда аьлча бакъо цара тӀе ца лацарна новкъа ду цунна. Цара иза 900 шарахь иштта хьийзийна, и йоккха хан ю иза. Инзаре йоккха хан ю иза. Цул совнаха шен чохь йолу хӀусамнана хилла цуьнан мотт бетташ. И гуттар а ирча хӀума ду. Хьоьций Ӏаш долу адам а хьуна тешаме ца хилар, и чӀогӀа ирча хӀума ду. Цундела Дала Къуръан чохь ма-аллара, иза а жоьжахате гӀур йолчу, цунна и тешам бехк цо бар бахьана долуш. Оцу кепара кхин а ирча хӀума ду хьан доьзалхо хьуна дуьхьал валар, керста хилар. Дала эцунна тӀехь зийна иза. Цуьнан доьзалхо, вайна ма-хаъара, керста хилла, и жоьжахате вахана цуьнан кӀант. Оцу кепара ЛутӀ-пайхамар, Ӏалайхиссалам, зийна, шен хӀусамненаций, иза а мотт бетташ хилла иштта. Оцу кепара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, зийна шен деций, кхин ийман ца дуьллуш, цо кхин ийман ца дуьллуш, цуьнах дӀакъаьстина. Амма шен да веза ма везийца, и нисвала ма лаийца, цуьнах къа а ма хетийца, хӀунда аьлча цуьнах хьаваьлла ву иза, цо кхиийна а ву иза цхьана агӀор. Цундела и нисвала, амма и нис ца ло, тӀаккха и жоьжахати чу воьдуш гуш ву цунна. И новкъа ма дайца хьуна тӀаккха. Амма хьан дан хӀума дац цигахь. Амма хӀетте а Делаца йолу юкъаметтиг йоха а ца еш, и нис еш, и лар еш дӀаваха везаш ву хьо. Хьо кхиийна волу хьан да ву, хьо кхоьллина волу хьан Дела ву. Цхьана агӀора иза хала хӀума ду. Амма хьан Делан мостагӀа ву, и цӀувиш беш, уьш бухкуш лелаш. Цундела ша кхоьллина волу шен Дела хаьржа везарх терра, цо шен Дела хаьржина. Амма кхидӀа цунна гечдар деха йиш йоцуш, иза а Дала зийр ду доккха. Оцу кепара вай элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вайна ма-хаъара инзаре зийна гергарчаьрций, массаьрций, халонций, мацаллиций, иштта кхидӀа а. ТӀаьхьара цунна дӀовш а тесна. ТӀаккха цунна уллехь хилла волу, масала, цхьаъ хилла цуьнан яздархо, сураташ язъеш. Иза динах вуху а ваьлла, муртад а ваьлла, ведда дӀавахана. Цуьнан уллехь хилла волу стаг, сураташ дӀаяздеш хилла волу, иза а цунна тешнабехк бина ведда дӀавахана. Иза а хала хӀума ду. Хьуна уллехь хилла волу, лелаш волу стаг ву хьуна тешнабехк бар. Амма цигахь цхьа хӀун ду хьуна аьлча, Дала хьо зийр ду иза. Хьуна уллехь веллачо хьуна новкъа догӀу и хӀума. Хьажахь, иштта уллехь оццул ас дика, хӀара дика лелийна волу стаг ву, тешнабехк би-кх суна аьлла, хьуна новкъа догӀу иза. Амма хьо Дела волче дӀахеда ца хеда хьожуш. Цундела Дала хьо массо а хӀуманна тӀехь зуьйш ву. Цундела Дала хӀун боху? Шуна моьтту шаьш ялсамане гӀур ду, хьалха дӀабахана болчу нахана тӀедеънарг шайна тӀе а ца догӀуш. Царна тӀе йиира цамгар, къела а, ва зулзилу, церан дегнаш тоха а делира. Масала, цхьана асхьабо муха боху, Дела реза хуьлийла цунна, табиӀинаш иштта дуьйцучу хенахь, асхьабо дуьйцучу хенахь шайна хилла йолу хало. ТӀаккха табиӀино аьлла, тхо цига хиллехьара, ма ас иштта-вуьштта кадийхир вара со, гӀо хир да, къаьде дийр дара ша аьлла цо. Оцу асхьабо аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, ма ала иштта аьлла. Цхьана дийнахь чӀогӀа инзаре шийла а, кхераме а, мацалли де дара, буьйса яра аьлла цо. Элча тхуна тӀевеара боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мила воьду шух, эцарна, эца мушрикашна юкъа, церан хӀун Ӏалашо ю хаьа аьлла. Оха цхьаллиг цхьамма ца элира, со воьду аьлла. Ӏад Ӏаш дара тхо боху, шийла йолуш, мацалла йолуш, кхерам болуш. ШозлагӀа элира, мила воьду шух? Цхьаллиг цхьамма тхох ша воьду ца элира. КхозлагӀа аьлча цхьаллиг цхьамма кхин жоп а ца делла, хьо гӀо аьлла, цхьана тӀе пӀелг хьажийра, хьо гӀо аьлла, омра до цигахь. ТӀаккха шена омра дита ца вахча ца валарна вахара хьуна ша. Иштта хало яра хьуна цу дийнахь, цундела ас цу хенахь и дийр дара, хӀара дийр дара ма баха. Тхо пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь доллушехь, амма оццул чӀогӀа дукха хало ярна, соьга-соьга и ма алахьара бохуш йолу хан йиънера хьуна тхуна аьлла цо. Цигахь лууш дерг хӀун ду? Дала зоь. Дала зоь массо а агӀор кепара. Хьо ийман диллина валахь, дӀадахана долу аятан чохь вай ма-аллара, Дала хьо зоьр ма ву боху аято. И хьоьх, и деши лала муха до цара, и къегаш, инзаре чӀогӀа къегаш цӀандаллалц. Цундела Дала хьо зуьйр ву хьан иймане хьаьжжина, хьо цӀанваллалц. Зуьйр ву хьо цо хьо валлалц, хьо кхалхалц. ЦӀа а цӀа, хӀунда аьлча иблис дуьсуш дуй аьлла. Иблис дуьсуш дац. Даиман болх беш ду, иза дуьсуш дац, и наб еш дац. Цо даиман хьо вижина Ӏуьллучу хенахь и болх беш ду хьуна тӀехь, хьуна гӀо гӀан гайтина а, кхин шен дан хӀума дацахь, хьуна гӀо гӀан гайтина а хьоьга сагатдайта гӀерташ долуш ду. ХӀунда аьлча гӀо гӀан гича, делахь и ма хилахьара, хӀара ма хилахьара, хӀинца цхьа хӀума хила там бу, суна и гӀан хӀунда гина те олий хьо холчу хӀутту, и Далла тӀе хьуна хьан товжар, Делаца хьан йолу юкъаметтиг цхьа жимма яьккхина дӀаяккха гӀерташ. ХӀунда аьлча шадолу хӀума Делан карахь ма дай, иза дика а, гӀо а, массо а хуьлуш долу хӀума, охьадожа гӀа а, бола мох Делан карахь бу. Амма хьуна гӀо гӀан гайтина, иза гӀанна хьуна сагатдайтина, иза гӀенах хьоьга сагатдайтина, хьан и Далла тӀе товжар дуй, жима даьккхина галдаккха гӀерташ къахьоьгуш хуьлу. Цундела хьо вижина Ӏийча дац и хьан кочара долуш. Хьо валлалц даиман хьуна уллехь ду иза. Цундела и Дала хьо зера цкъа а диц ма лойла хьуна и дӀадерг ца хилар. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Кхечанхьа боху Дала. Моьттий нахана шаьш зе ца деш Ӏад юьтур ду, шаьш ийман диллина аьлча. ولقد فتنا الذين من قبلهم, ша зе ма зийра царех хьалха берш. فليعلمن الله الذين صدقوا, шена хаархьама, шена хаа ма хиира, цара баккъал ийман диллинарш муьлш бу, وليعلمن الكاذبين, харц леш муьлш бу. Аьлча, харц луьйш берш муьлш бу шайн ийманах. Шаьш ийман дилла ма дезара диллина доццушехь, ийман диллина ду бохуш берш муьлш бу шена хиира. Баккъал ийман тӀехь чекхболуш берш шена хиира, баккъал ийман диллинарш муьлш бу хиира шена. АллахӀ Дала дилла ма дезара ийман диллинчарах хуьлуьйтийла вай. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иштта зийна долу кхин цхьа хӀума олу вай доцца аьлча. И шен къомах массарах дӀа а хаьдда дӀавахана иза. Юха шен доьзал Исмаил, Ӏалайхиссалам, غير ذي زرع, хьа йолуш я аттал бурт йоцуш, я хин тӀадам боцуш йолчу эрна агӀор гӀамар латтана тӀе шен доьзал охьабиллина цо. Амма Дала цигахь хи а делла царна, кхидӀа долу ризкъа а делла царна, цхьаллиг цхьаъ цигахь мацалла вала а ца велла. И шадерриге хӀун ду? Эцу кепара юханехь и шен доьзалхо ца хуьлуш къанвелча иза. Юханехь доьзалхо хилча, хьайн доьзалхочун урс хьакха аьлла юха Дала зийна иза. Дуьхьал ца ваьлла, и бохург ду цхьаъ бен воцуш кӀант, я беран урс хьокхуш хуьлу аьлла, дуьхьал ца ваьлла. Сан Дела, ахь соьга урс хьакха бахи, ас цунна урс хьокхур ду-кх. Со хьан лай ву, ахь бохучунна муьтӀахь ву, массо а агӀор аьлла цо, ша гайта ма везара гайтина. ТӀаккха Дала баийтина цига устагӀ, хӀокхуьнан меттана устагӀан урс хьакха аьлла. Аьлча Дала инзаре чӀогӀа зийна и. واتخذ الله إبراهيم خليلا. Ша ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шена халил лецира боху Дала. Амма хӀетте а шена уллера волушехь Дала зийна иза. Цундела Дала ша зуьйриг хилара, цу тӀехь шеко яц, и дицдан мегар дац. Эцу кепара хьо Дала зера меца хӀуманна тӀехь хила йиш йолуш ду хьуна. Ӏилман тӀехь. Ас и хьастагӀа элира, хӀинца а боху, ахь Ӏамочу хенахь, ахь доьшучу хенахь, ахь хьайн Ӏилма, хьайна хууш дерг, айхьа Ӏамош дерг ма-дарра дӀадуьйцур дацахь, лечкъор далахь, кхералур валахь, вахкалур валахь, Я цхьа хӀума а доцуш, Ӏама а дина, цхьа кхин хӀумаш лелош, хьо лелор валахь, ма Ӏамаде иза. Ӏайшаца ма-аллара, Дела реза хуьлийла цунна, и Ӏилма хьуна ду, я хьуна дуьхьал ду, шиннах цхьа хӀума бен дац хьуна. ХӀора Ӏамийна долу Ӏилма я хьан доттагӀа хир ду иза, я хьан мостагӀа хир ду иза. И Ӏилма бахьанехь ахь Ӏамийна долу, я хьо ялсамане гӀур ву, я жоьжахате гӀур ву хьо. И бахьанехь. Цундела Ӏилма Ӏамийча волуш вац, цо бохург да деза, и дӀадийца деза, цу тӀехь собар да деза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.